Hello children, how are you all? I'm sure you all are doing good. Let's start today's chapter, Bird's Life. हम रोज़ाना ही कुछ ना कुछ बर्ड्स देखते हैं, राइट? कुछ बर्ड्स होती है फ्लाइटलेस यानी कुछ उड़ नहीं सकते और कुछ उड़ते हैं. So let's talk about them in detail. Body parts of the birds. Birds are beautiful animals that can fly. Their body is divided into three parts: head, breast, and tail. They have two pairs of limbs, the claw and the wings. Birds have claws but no hands. Their wings are covered with feathers. Many birds can fly with the help of their wings. The mouth of bird is called a beak, but they don't have teeth. But birds itself distinguish with each other. बर्ड्स आपके वो ब्यूटीफुल एनिमल्स हैं जो उड़ सकते हैं. इनकी बॉडी बेसिकली 3 पार्ट्स में डिवाइडेड होती है: हेड, ब्रेस्ट एंड टेल. हेड, ब्रेस्ट एंड टेल. इनके 2 पेयर्स होते हैं लिम्स के, जिसमें क्लॉ और उनके विंग्स होते हैं. इनके क्लॉस तो होते हैं बट हैंड्स नहीं होते हैं. इसी तरह से जो बर्ड का माउथ है उसे हम कहते हैं बीक, बट इनके टीथ नहीं होते हैं. फॉलोइंग आर द फीचर्स that distinguish birds from other animals and themselves too: feathers, beak, feet and claws. ये 3 चीज़ें हैं जिससे कि हम एक बर्ड को दूसरी बर्ड से डिफरेंशिएट कर सकते हैं. Different kinds of feathers. All birds have bodies covered with feathers. Each bird has different kinds of feathers that help it to different things. There are 3 kinds of feathers. Flight feathers. Flight feathers help birds to fly. They are found on the wings and the tail. Body feathers. Body feathers are colored feathers which cover the body of the bird. सभी बर्ड्स की बॉडीज फेदर से कवर्ड होती हैं. तो 3 काइंड ऑफ फेदर्स होते हैं. पहला है फ्लाइट फेदर्स, जो बर्ड को फ्लाई करने में हेल्प करते हैं. तो बॉडी फेदर्स, ये बॉडी फेदर्स कलर्ड फेदर्स होते हैं जो बॉडी को कवर करते हैं. Down feathers. Down feathers are soft and fluffy feathers found close to the body of a bird. They help birds to keep their bodies warm. अब down feathers बहुत ही soft और fluffy होते हैं जो body को warm रखते हैं. Different types of beaks. Birds use their beaks to catch and eat food. Different birds have beaks with different shapes which helps them eat different kinds of food. Different birds की different beaks होती हैं जो उनको खाना कैच करने में और खाने में हेल्प करते हैं. So let's learn about them. First, eagle. It has a strong, sharp and hooked beak. This shape helps eagle to catch animals as it flies. Eagle की बहुत ही strong, sharp और hooked ये इस तरह की जो शेप होती है इसे हम hooked कहते हैं, और ये शेप हेल्प करती है eagle को animals को कैच करने में. Parrot. It has a sharp and curved beak. पैरट की बीक कर्व्ड और शार्प होती है. दिस शेप हेल्प्स क्रैक नट्स एंड सीड्स एंड टू टेयर फ्रूट्स. और ये जो शेप है ये किसी भी फ्रूट्स को खाने में, टेयर करने में हेल्प करता है. नट्स या सीड्स को क्रैक करने में हेल्प करती है. डक. इट इज़ अ फ्लैट एंड ब्रॉड बीक. दिस शेप हेल्प्स इट टू कैच फिश एंड वर्म्स इन द वाटर. डक की जो बीक होती है फ्लैट होती है और ब्रॉड होती है. इससे वो पानी में जो भी फिश या वर्म्स होते हैं उनको कैच करने में हेल्प करता है. स्पैरो. It has a small pointed beak. इसकी छोटी सी pointed beak होती है. This shape helps it to pick small grains. और इसकी हेल्प से छोटे छोटे grains को pick करता है. Hummingbird. It has a straw-like long and slender beak. इसकी beak आप देखिए कितनी लंबी है, बहुत पतली सी और straw जैसी है. This shape helps it to suck nectar from flowers. And yes, इसकी वजह से ये flowers के nectar को suck करता है. Different kinds of feet and claws. Woodpecker. It has 2 toes in front and 2 at the back. It has long curved claws. This shape helps them climb and hold on the trees. Woodpecker के 2 toes होते हैं फ्रंट में और 2 बैक में. इसके लंबे से कर्व्ड क्लॉज होते हैं जिससे कि पेड़ों में चढ़ने में हेल्प करता है और ट्री को होल्ड करने में हेल्प करता है. Duck. It has 3 toes that are webbed together. It has a little toe at the back. This shape helps them swim as they use their feet to push against the water and move forward. अब डक के 3 toes होते हैं और वो वेब होते हैं एक साथ. इसका एक छोटा सा टो होता है जो बैक पे होता है और ये जो शेप है इसको पानी में स्विम करने में हेल्प करते हैं. Vulture. It has 4 toes with sharp
claws. The claws help to catch small animals. Vulture के 4 toes होते हैं और बहुत ही sharp claws होते हैं जो कि छोटे animals को पकड़ने में help करते हैं. Sparrow. It has 3 toes in front and 1 at the back to hold on the branches rightly. इसके 3 toes होते हैं front में और एक पीछे जिससे कि branches को ये hold करके रखते हैं. Crane. It has long legs and the 4 toes are spread. इसकी लंबी सी टांगें होती हैं और 4 toes फैले हुए होते हैं. This helps them to walk near the banks of the rivers and lakes to eat fish. जिसकी वजह से ये नदी के किनारे और लेक्स में आराम से चल सकते हैं. All birds have 2 feet and 4 toes. The feet and claws help the bird walk, wade through water and catch food. Different birds have different kinds of feet to help them live in their surroundings or gather food. सभी birds के 2 feet और 4 toes होते हैं. ये feet और claws उनको walk करने में, पानी में और walk करने में और खाने को कैच करने में हेल्प करते हैं. Different types of nest. Most birds build nests to lay eggs and protect their babies. They use grass, straws, twigs and leaves to build their nest. They use their beaks to build nests. For example, tailor bird uses its beak to stitch leaves to build the nest. Different birds build different kinds of nests. Many birds build their nests in trees, but there are some birds like a peacock and a duck who build their nest on the ground. Only cuckoos do not build nest. They lay eggs in the nest of a crow. अब different type of birds हैं तो उनके nest भी different होंगे. वो nest क्यों बनाते हैं? Eggs lay करने के लिए और अपने babies को protect करने के लिए. तो जो birds होती है different type of birds different nest बनाती हैं. जैसे कि tailor bird वो leaves को stitch करती है साथ में, सिलती है. इसके अलावा कुछ birds होती हैं जैसे peacock और duck, ये पेड़ों पे नहीं बल्कि ground में अपना नेस्ट बनाती हैं. एंड सिर्फ कुकू ऐसी बर्ड है जो अपना नेस्ट ही नहीं बनाती है बल्कि ये क्रो के नेस्ट में अपने अंडे देती है. स्टार फैक्ट्स. द बॉडी ऑफ बर्ड्स इज डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट्स, हेड, ब्रेस्ट एंड अ टेल. द माउथ ऑफ बर्ड इज कॉल्ड अ बीक बट दे डोंट हैव टीथ. Body feathers are colored feather which cover the body of the bird. All birds have 2 feet and 4 toes. Birds build nests to lay eggs and protect their babies. बर्ड्स की बॉडी 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है. जो बर्ड का माउथ है उसे बीक कहते हैं बट इनके टीथ नहीं होते हैं. बॉडी फेदर्स कलर्ड फेदर्स होते हैं जो बर्ड की बॉडी को कवर करते हैं. सभी बर्ड्स के 2 फीट और 4 टोज होते हैं. एंड सभी बर्ड्स अपना नेस्ट बनाती हैं अंडे देने के लिए एंड अपने बेबीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए. सो चिल्ड्रन, आई होप आप ये चैप्टर समझ गए होंगे. अब आप इसकी प्रैक्टिस खुद से करेंगे.